День осетинского языка и литературы отметили в Северной Осетии. Конечно, не так масштабно, как в прошлом году, но праздничные мероприятия были. С праздником жителей поздравил глава республики Вячеслав Битаров. Он отметил, что язык – основа нашей культуры, и мы обязаны сохранить его во имя будущего нации. В День осетинского языка и литературы наша телекомпания совместно с Минобром республики провела глобальный диктант. Дистанционно его написали более 2000 человек. Ӕмӕ иугӕр ирон ӕвзаджы боныл дзурӕм, уӕд нӕ ныхас дарддӕр ӕнӕмӕнг хъуамӕ нӕхи мадӕлон ӕвзагыл ахӕццӕ кӕнӕм. Глобалон диктант куыд ныффыстой, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Айларты Эмилия. Фыццаг хатт мыййаг нӕ цыдтӕн ӕз ацы фӕндӕгтыл. Иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ лӕууыдтӕн ахӕм хӕххон бӕрзонд тигътыл. Ныр аст азы дӕргъы ирон ӕвзагӕй сӕ зонындзинӕдтӕ фӕлварынц алы кары адӕм. Радон хатт мадӕлон ӕвзаг зынаргъ кӕмӕн у, уыдон иууылдӕр ӕрбамбырд сты. Сӕ тыхтӕ фӕлварынц ӕвзагзонынады, фӕлӕ ныр ног хуызы. Не мкусӕг Гуыбаты Людмила фыццаг глобалон диктант 2012 азы чи фыста, уыдонӕй иу у. Иунӕг уый уыд, иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕн чи райста, уый. Мах ӕппӕтдзыллон диктант хуыдтам ирон ӕвзагӕй, цымыдисӕй ӕрбацыдтӕн, куыд уыдзӕн мӕ зонындзинӕдтӕ бавзарын мӕм цымыдисаг касти. Мӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, и фӕстӕмӕ дзы исты фӕстиуджытӕ уыдзӕни, уый, фӕлӕ дын раци рабон ӕмӕ, дам, хорз бӕрӕггӕнӕн райстай. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг бацин кодтон, абон дӕр ма ныл цы зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ радтой, уыдон дӕр ма мӕхимӕ сты. Ирон ӕвзаг мӕнӕн у мӕ рӕбинагдӕр цӕджындз. Ирыстоны чи райгуыры, иронау дзурын йӕ сабибонтӕй чи фӕдзуры, йӕ фӕстӕ ирон филологи чи сахуыр кӕны, уымӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзаг вӕййы йӕ ахсджиагдӕр хъуыддӕгтӕй иу. Габеты Лаура та Къостайы номыл хӕдзар-музейы сӕргълӕууӕг глобалон диктанты акцийы фӕархайы ӕрвылаз дӕр. Ацы аз фыццаг хатт архайдта дистанцион хуызы. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй текст уыд ӕнцон ӕмӕ йӕм зындзинӕдтӕ нӕ сӕвзӕрд. Ахӕм диктант ӕз фыццаг хатт нӕ фыссын, уый раст у. Ӕз райдыдтам ӕй фыссын 2012 азы. Ӕмӕ ацы хатт, фыццаг хатт ӕй скодтой национ телеуынынад, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Мах хъуамӕ не ргом аздахӕм нӕ мадӕлон ӕвзагмӕ ӕмӕ бацархайӕм, цӕмӕй не взаг бахъахъхъӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ нын нӕ фыдӕлтӕ тынг хъӕздыг ӕвзаг, традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ ӕрбахастой. Фыццаг хатт диктант ныффыссынмӕ ӕрбацыд Цӕрикъаты Риммӕ, ирон театры актрисӕ. Хъусынгӕнинаджы тыххӕй базыдта интернеты тыгъдады. Фӕнды йӕ иннӕ аз дӕр та бацархайын. Мӕнӕ Ирина Хсарбековна кӕцы текст райста, уый зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ӕмӕ уыдис сын ӕнкъарӕнтӕ, нӕ? Стӕй йӕ куыд каст, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди ӕмӕ ӕнцонӕй ныффыстон. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд. Ӕрвылазӕй куы кӕниккой ӕцӕгдӕр, уӕд алы аз дӕр сцӕуин. Кӕцӕйдӕр та цӕуы хъӕддзау фӕрӕты хъӕр. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕ Диктанты сӕргонд «Фӕндӕгтӕ» ист у Бесаты Тазейы роман-трилогийӕ «Тызмӕг хӕхтӕ». Арӕзт у цыппар абзацӕй, ис дзы 259 дзырды. Ӕмбӕлы дзы мивдисӕгы ивгъуыд афоны формӕтӕ, уымӕй уӕлдай ма дзы ис бавӕргӕ дзырдтӕ дӕр. Ахӕм текстыл ныффыстой диктант 2000 архайӕгӕй фылдӕр. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады национ хайады сӕргълӕууӕг Нӕкуысаты Иринӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хӕслӕвӕрд уыд ӕнцон ӕмӕ хуымӕтӕг. Диктанты райдайӕн архайджытӕн загътон сӕ хъус цавӕр ӕрхӕцӕн нысӕнттӕм, цавӕр орфограммӕтӕм ӕрдарын хъӕуы, уый ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ фӕстиуджытӕ дӕр уыдзысты хорз. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бонмӕ цы акци арӕзт ӕрцыд, уый у ӕрвылазон, фӕлӕ ацы аз бӕлвырд аххосаджы тыххӕй ацыд дистанцион хуызы. Архайджытӕ уыдысты канд республикӕйы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты цы ирӕттӕ цӕры, уыдон дӕр. Иннӕ азимӕ абаргӕйӕ ацы хатт архайджытӕ ӕппӕтӕй фылдӕр. Ачи ӕвзаг махӕй, мах кунова мат е шезарай, е куновай ват мах шезаран. Турчы амонынц ирон ӕвзаджы сусӕгдзинӕдтӕ, кӕстӕртӕ тырнынц бӕрзонд зонындзинӕдтӕм. Ам дӕр сбӕрӕг кодтой ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Фидарӕй зӕгъӕн ис, Турчы цӕрӕг ирӕттӕ ӕрмӕст ӕвзаг бахъахъхъӕныныл нӕ, фӕлӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн ӕцӕг патриоттӕ схъомыл кӕныныл кӕй архайынц. Ӕхсӕнады сӕрдар Хъуысаты Садреттин куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы бӕрӕгбон Турчы цӕрӕг адӕмӕн уӕлдай кадджын вӕййы. Ӕвзаджы хъысмӕтыл ам дӕр иузӕрдионӕй хъуыды кӕнынц. Ацы мӕйӕн йӕ иумӕ ссӕдз ӕппӕты дунейы мадӕлон ӕвзагы бӕрӕгбон ӕмӕ мах ирон адӕмӕн иу проблем, стыр проблем нын ис. Нӕ мадӕлон ӕвзагы нал дзурӕм. Ӕмӕ мах куы нӕ уӕм, уӕд ӕвзаг сидзӕр. Ӕвзаг куы нӕ уа, уӕд мах сидзӕр. Афтӕ зӕгъын хъӕуы, мӕ мадӕлон ӕвзагы мыл бамбӕрзут, ихӕн кӕнын. Цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр сӕ мадӕлон ӕвзаг ма ферох кӕной, уый тыххӕй бындуронӕй архайынц, ирон ӕвзагыл дзурынмӕ ахуыр кӕнынц райдиан скъолайы. Ӕвзаджы фӕзилӕнтӕ цӕмӕй ныртӕккӕйы рӕстӕджы иумӕ ӕмдзу кӕной, уый тыххӕй та кусынц чингуыты хӕрзхъӕддзинадыл. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд педагогон ӕмӕ наукон экспертизӕ. Ныртӕккӕ ма сын цӕудзӕн арӕзт ӕхсӕнадон дӕр. Уый руаджы рабӕрӕг кӕндзысты гӕххӕтты хӕрзхъӕддзинад, чиныджы цъар, йӕ хуыз, иллюстрацитӕ. Ӕвзагиртасджытӕ иу хъуыдыйыл хӕст сты, кӕд ӕппынӕдзух мадӕлон ӕвзаг хъахъхъӕнын хъӕуы, уӕддӕр сӕфтмӕ не рцӕудзӕн. Айларты Емеля, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.